Acha, o government property le tang vandalize. Kalia light lagwa. Ang naikhe pasta gari hai abo no chaya ta. Oro se phainai borok. O residential complex bisingo se phainai, oro se phainai. Gari swbai tongbaikha, hade kira tongbaikha, da phunuk tongbaikha, silai phunuk tongbaikha. This is my house. Oba nok, iko. Oba nok. Oro, this is not the way, no? Obo bung chwng oba nok. ये है ना? यही है। इसी गाड़ी से आपको बंदूक दिखाया गया। ये लोग तो महाराजा का नाम खराब कर रहे हैं। तिपरा मोथा का फ्लैग लेके तो महाराजा ने तो ऐसा कुछ नहीं बोला। Ani ekdom residence complex ni lama. Oro phaini Tipra Mothani almost 30 cars. Thik hai, dui tin jon neta ni netritwe oro phaini borok police stone pelt khaikha, chini karjokorta ni ani team ni pasta gari swbaikha. Bujikha da? Tarpore ang nongkhorwi crowd control management khaina naikha, ang borokno sakha norok lai thangdi phaikha, phaikha. Hai phano se kisu borok tani silai thonkha, kisu borok chaku bai tan naikha, cricket bat bai tok naikha, sabul bai tok naikha, hwnkhe ani party worker rok bo uttejito wngkha, abo kisa misa songorso wnglai. Kintu o message khe obo hai se, kaisa candidate ni nogo last 40-50 bosor to Tripura rajyo wngkha ang siya. Candidate ni nogo thangwi se candidate no attack khaina phaio, mane abo borok symbol ano bwtharnani. Sir, nono tamni bagwi tini oro candidate hisabwi nono phaima kwlaikha oro borokni? Of course, borok kirijak kha, borok hari tongkha, abo kiriwino borok ano harm khai physically, permanent physical harm khainani bagwi, permanent physical damage khainani bagwi, a intention no twi borok sharp weapon twi carry khai phaikha. Thik ase, nwng nini political campaign khai tongo, night march khai tongo, abo to nwng khain mano, jotoni democratic odhikar tongo. Kintu nwng ani nok bwskango phainai ano harm khaina naimani, attack khaina naimani, abo simple clear message je borok harikha Ramchandra Ghato, harinani kiriwi omo hai initiative borok nai tongkha. Ang tinini maidhyome, nong media ni maidhyome Ramchandra Ghat basino message rina muchungo. Chwng kuno din violence o indulge wnglak, karon Election Commission chwngno already request khaijak, jotono request khaijak, free and fair election wngna nangnai. Chwng abono follow khainai, free and fair election practice khainani bagwi nai. Democratic reform, democratic exercise, the biggest democracy, electoral policy, electional policy is a, mane tam sana abo election to democratic process bole, ha? Abono nwng khlai riya khaino candidate no nwng permanent harm khaina khe mane nwng buji narwk di, obo mane borok bwswk extreme jora sogwi nai kha. Sir, nono hwnkha hwnkhe je da bai tanna nainai, je silai kongnai nainai rokno nwng si sini? Ang sini khe ang abo FIR o mention khainai, ang media o disclose khaiglak abo. Hambai sir. Hambai.